Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya Dr. Budi. Kali ini kita akan bahas suatu obat drop atau tetes, yaitu Ambroxol HCl, merek dagangnya Mucos. Jadi teman-teman, obat ini adalah obat yang digunakan untuk mengatasi batuk dan flu pada anak-anak ya teman-teman. Juga sebagai pengencer dahak. Jadi obat ini mengandung Ambroxol ya teman-teman, yaitu sebagai agen mukolitik yang bekerja dengan cara meningkatkan sekresi saluran pernapasan dengan meningkatkan produksi surfaktan paru ya teman-teman. Jadi kebanyakan dokter menggunakan obat ini untuk mengencer dahak sekaligus meredakan batuk dan pilek ya teman-teman. Jadi obat ini dijual dengan harga eceran tertinggi 47.000. Di sini juga ada informasi expired date-nya. Tiap mili mengandung Ambroxol HCl 15 mg. Sebagaimana kita tahu, satu tablet Ambroxol itu mengandung 30 mg ya teman-teman. Jadi untuk dosis penggunaannya, untuk anak usia di bawah 2 tahun menggunakan 1 mili 2 kali sehari ya teman-teman. Di sini ada sendok takarnya ya teman-teman. Sedangkan anak usia 2-5 tahun 1 mili 3 kali sehari. Jadi bedanya dalam durasi pemberiannya. Jika anak di bawah 2 tahun 1 mili 2 kali sehari, sedangkan 2-5 tahun 1 mili 3 kali sehari, dimana 1 mili itu 20 tetes ya teman-teman. Obat ini digunakan sesudah makan. Jadi di sini ada keterangan ya teman-teman. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, kocok dahulu sebelum dipakai. Setelah kemasan dibuka, stabil selama 6 bulan. Jadi cukup lama ya teman-teman. Setelah obat ini dibuka bisa digunakan selama 6 bulan ya teman-teman. Isi boxinya ada 20 mili ya teman-teman. Ini ada juga informasi harus dengan resep dokter. Jadi tadi untuk anak usia di bawah 2 tahun digunakan 1 mili. Di sini ada sendok takarnya 1,0 ya teman-teman. 0,9, 1,2. Jadi cara penggunaannya, kita tekan tutupnya, karetnya, kemudian kita tarik sampai penuh. Ini bisa ditekan ya teman-teman. Kita tarik sampai penuh. Kemudian kita sesuaikan ya teman-teman, kita kurangkan sampai dia berisi 1 mili. Nah, jika sudah 1 mili, maka obat ini bisa digunakan jika anak di bawah 2 tahun 2 kali sehari, jika anak antara 2-5 tahun 3 kali sehari. Nanti ditekan ini ya teman-teman, seperti itu, diberikan pada mulut anak ya teman-teman setelah makan. Oke teman-teman, cukup sekian informasi singkat tentang cara penggunaan Ambroxol HCl Mucos Drop pada anak-anak untuk mengatasi batuk pilek. Dan informasi-informasi yang lain, jangan lupa like, komen, dan subscribe video ini, serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan video ini. Terima kasih teman-teman, salam sehat.